bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni September shata 2 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata shingan ta 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak hkrung wunli wungkau lu lamang, de a hpang yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 4, kaji 16 kaw na 30. Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yawhan Baptista hkaw tsun ai lam hte Madu Yesu hkaw tsun ai lam n bung ai hpe mu lu ai. Yawhan Baptista gaw ari dan jaw na lam jahkrit shama hkaw tsun timung, Madu Yesu hkaw tsun ai gaw myit masin galai shai na matu saw shaga ai. Yawhan gaw pawt sindawng ai lam madun timung, Yesu gaw shi a tsawra myit hpe e madun ai hpe mu chye lu nga ai. Rai timung, shan lahkawng myit ra ai lam gaw, masha ni hpe Karai Kasang hpang de kayin wa na matu shaga la ai lam hkrai rai nga ai. Anhte hkum shagu mung, chyum mungga hpe hkan shatup let e, masha law law hpe Karai Kasang hpang de woi sa lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a Duket Hpa Bawk Law Na Kun, ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 314 kawn, 315 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. San htai 314, shawa bungli hta ap nawng ai Hkristan ni hpa majaw hpung jawng yu ai ni hpe ra a ta? Kabu gara shiga hta Yesu gaw sagu ni hpe tsawra nna, ra wa jang, dam mat ai sagu ni hpe tam hkawm ai, sagu rem wa a lam hpe myit dum ai. Shawa bungli galaw ai yum ya hpung masha ni gaw, wenyi lam wenyi a ga madat ra ai. Shanhte a n-gun jaw ai, lam matsun ai, shalan shabran ai hpe ra ai. Grau nna, chyoi pra hkum hte mara raw sakramentu hpe man man hkam la ra ai. Bai nna, wenyi lam woi ai wa gaw, ahkyak ai masa hta hkan nna, prat a matu dawdan ai hta rum ya na gaw, shi a ahkyak dik htum lit magam rai nga ai. Kaga kasa bungli langai gaw, Karai Kasang a amyu masha ni hte hpung masha, akri madung ni shada da matut mahkai nna, madi shadaw lam hpe grai hpaji hku nna mung, wenyi n shat jaw ai hku nna mung, rum ya ai lam re. Bai nna, ramma ni hte Hkatolik hpung shang mayu ai ni hpe makam masham chye na matu, tara laika sharin ya ra ai. Dai gaw, sara daw ni, jau ni hte kaga hpung magam gun ai ni a jet ai magam bungli rai nga ai. Jau ni gaw, majoi mi ahkang aya jum ai ni n re, magam bungli nkau hpe hkan shatup na matu, masha hpawng kaw nna ra ai lam n re. De a malai, shinggyim masha kaw nna, shi hkrai shi n galaw lu ai hpe, shi galaw ai rai nga ai. Hkristu a mying nsang hte anhte a mara ni hpe raw dat ya ai. Ndai hku nna, Karai Kasang kaw npawt hpang let, anhte a prat ting hpe shi galai shai dat ai. Muk hte tsabyi chyaru ntsa e Hkristu a chyeju dum mungga galai shai ai hpe tsun nhtawm, bai hkrung rawt sai Hkristu hkum nan, shi a hkum hte sai hpe nga shangun ai. Mungkan a rai hpe galai shai dat ai. Mungkan hpe Karai Kasang hpang de e hpaw ya ai. Shi hte matut ya ai. Dai majaw, jau aya gaw majoi mi aya n re, sakramentu re. Karai Kasang gaw num la masha yawng hta nga na matu, anhte zawn matsan mayan re ai masha ni hku nna ahkang jaw ai. Shinggyim masha ni hpe kam gwi ai Karai Kasang gaw, anhte a n-gun kya ai hpe dum nga ai. Anhte a n-gun kya ai hpe dum nga ninglen, shi a malai hku nna nga lu ai, galaw lu ai, ngu sawn ai. Dai hku Karai Kasang shinggyim masha ni hpe kam gwi ai gaw, jau aya ngu ai hta hkyik ai hku makoi rawng nga ai, nga nna Wa Shabyin Benedict 16 kawn 2010 hta tsun lai wa ai. San htai 35, Hkristan ni gaw shanhte a manaw manang ni hpe kaning re ai laklai lam ni hpe jaw ya lu a ta? Laklai nna hpa n jaw lu ai, rai tim, laklai ai masa langai rai nga ai Yesu Hkristu hpe jaw lu ai. Matsan mayan re ai ni hte tsin-yam yubak hkrum ai ni a lapran e mungkan ga hpe shinggyim masha madang grau dep hkra shakut galaw ai masha ni hta na grau kaja ai masing, grau kaja ai ja gumhpraw ladat ni n nga sai. Law malawng shanhte hta grau ai myit masa pyi n nga sai. Jahtum e shanhte tsun mayu ai lam langai sha nga ai. Dai gaw masha sa tai ai Karai Kasang, kaning re ai myit hpaji, kaning re ai makam masham mung Karai Kasang a lam hkum hkra n chye ai. Rai tim, anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang rai nga ai Madu Yesu Hkristu chye na ya ai. Mying n lu ai masha hpawng hta masha law law garen gari hkrum nga ai, ngam kau ai hkrum ai zawn hkam sha ai. Masha hkum nan shada da matut mahkai ai hpe, gara internet, gara shawa matut mahkai hta mung shara n galai lu ai. Anhte byin nga ai zawn, anhte a n-gun ja ai, n-gun kya ai lam ni hpe masha hkum langai hku hkap la na hpe naw ra sharawng ai. Anhte Hkristan ni ndau shana ai gaw, anhte hkum shagu hpe Karai Kasang tsawra ai. Masha hkum shagu gaw Yesu Hkristu hte matut mahkai nna, dai tsawra ai hpe hkam la lu ai. Dai gaw numhtet ga kaba rai sai. Grau nna yubak hkrum sha nga ai ni prat a lachyum, hpang na prat a lachyum hpe san tam nga ai ni a matu re. Anhte gaw 1971 ning hta shani shagu nayi hkum mi chyoi pra hkum sin na dawdan da ga ai. Anhte bungli grai galaw ai. Shara shagu e machyi ai ni, si wa ai ni, nta ting hpring chyat rai nga ai. Shani shagu chyoi pra hkum sin ai kaw nna Yesu hpe tsawra let grau ni htep wa ai. Anhte shada da mung grau chye tsawra wa ai. Matsan mayan re ai ni hpe tsawra na matu mung grau chye hkam sha wa ai. Anhte hpung hta shang ai masha mung htam lahkawng law jat wa ai, nga nna e San Teresa of Calcutta hku nna e tsun lai wa ai. Anhte a Madu Hkristu hta e, anhte a asak hpung shingkang dai ni bai htoi tu sai. Anhte a n-gun kya ai hpe na a mungga hta dagraw la ai majaw, shinggyim masha gaw si ai hpang n htum n wai hpung shingkang lu la ai sha n-ga, dai matut mahkai ai a marang e anhte hpe htani htana nga pra shangun ai. Anhte langai sha rai tim, anhte a makam masham gaw kaja wa teng jang, kabu gara shiga gaw kaja wa Karai Kasang a mungga rai jang, anhte dai hpe kam ra ai, dai mungga shadum ai hku nga ra ai, nga nna Charles de Foucauld hku nna tsun lai wa ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkamja lam machye majang madat hkaja la na aten hta gaw, Cheresia hkamja lam akyu hte seng nna, Sara num Abau Lahpai sawt sakawn tang madun da ya ai hta na, shiga madat ni hpang de matut tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Cheresi gaw anhte a buga ginra hta loi taw ai rai majaw, mari sha na matu manu loi hpu ai rai tim, hkam kaja lam akyu law law hpe jaw ya lu ai namsi rai nga ai. Cheresi hpe gara latat hte mi sha sha akyu hkam la lu ai gaw, maren sha re hpe chye lu ai. Cheresi a hkamja lam akyu hpe tsun ga nga yang, yup n mai ai ana hpe shamai ya lu ai. Masha nkau mi hta byin chye ai, shana n mai yup ai, shing n rai, yup taw ai ten jahkring hkring sha hprang ai, nkau mi nhtoi hkren hkren n mai yup ai, ndai zawn re ai yup n mai ai ana hpe shamai ya lu ai. Hkum chyen si, hkum katsing si ana n byin hkra makawp maga ya lu ai. Bai hkumhkrang hta bung machyi ai ana n byin hkra mung, tau nau makawp maga ya lu ai hte, kau ana si shamai ai hta shingra si mawan lusha langai mi hku nna dingyang lusha ya mai ai. Bai langai mi gaw, hkumhkrang kaw na sai dip n-gun hpe man man hkang sing ya lu ai re majaw, sai tsaw sai rawt an na lu ai masha ni, shingra tsi mawan lusha hku nna, galoi mung sha ya mai ai namsi rai nga ai. Hkumhkrang hpum dinglai wa ai hpe shayawm ya lu ai. Hkum num-nak grai jan ai hpe shayawm ya lu ai. Bai nna, asak kaba jang byin wa chye ai, Alzheimer ngu ai matsing sumhting nyan ni, hkrat sum wa ai ana hpe mung shamai shatsai ya lu ai hte, n byin hkra mung, tau nau makawp maga ya lu ai. Masha yawng hkrit tsang dik ana langai rai nga ai, cancer mawng ana hpe mung n byin hkra, tau nau makawp maga ya lu na atsam, cherry si hta rawng ai lam chye lu ai. Rai sha n-ga, cancer ana lu ai masha ni mung, cancer cell ni hpe jahkring ya ai, shayawm ya ai, cancer cell ni chyam bra wa ai hpe lanyan kau ya na matu, karum ya lu ai lusha langai mi hku nna, galoi mung sha ya lu ai rai yang, grai kaja ai namsi rai nga ai. Bai nna, anhte a hkumhkrang shan wawm, lasa tawng ni makrat machyi ai lam hpe shayawm shamai ya lu ai machyi shingnyam dat, ndai cherry si hta lawm nga ai. Bawnu matsing sumhting nyan hte bawnu a kungkyang ai lam hpe n-gun jaw madi shadaw ai lusha mung rai nga ai. Bai nna, bawtum chyen machyi ai ana hpe shamai shingnyam ya lu ai hte, numla hkum shan kanawn mazum mayu ai hormone hpe n-gun jaw ai lusha langai mi mung rai nga majaw, hkumhkrang kanawn mazum lam hta kaja nna, myit pyaw lam hpe grau nna jaw ya lu ai, shingra tsi lusha langai mi rai nga ai. Ndai cherry si hta e, sai dip n-gun hpe man man hkang sing tawn da ya lu ai atsam nga ai re majaw, sai tsaw ana majaw, hkan byin wa chye ai salum ana hte hkum chyen si ana ni n byin hkra shayawm kau ya lu ai, makawp maga ya lu nga ai. Bai nna, hkumhkrang kata cholesterol dat hpe rap shara ya lu ai. N kaja ai cholesterol ni hkumhkrang hta mahkawng wa na hpe shayawm kau ya lu nna, kaja ai cholesterol hpe man man hkang sing da ya lu ai atsam nga ai lam chye lu ai. Cherry si hta e antioxidant dat rawng ai re majaw, hkumhkrang hta bum ai lam hpe mung shayawm kau ya lu ai. Hkumhkrang hta bum nna cancer byin wa lu na hpe tau nau makawp maga ya lu ai. Bai, anhte a hkumhkrang shan wawm ni hten za wa ai lam n byin hkra tau nau makawp maga ya lu ai. Hten za lam hpe shayawm ya lu ai. Dai sha n-ga, uric acid dat hpe shayawm ya lu ai re majaw, gout ana byin wa na hkrit tsang n ra ai. Gout ana n byin wa hkra tau nau makawp maga ya lu ai hte, gout ana byin taw ai machyi masha ni hta uric acid ni law mahkawng nna, gout ana grau sawng wa na hpe mung tau nau makawp maga ya lu ai lam chye lu ai. Gout ana byin ai majaw, lamyi laman n ra hkyi hkraw ni hta bum taw ai hpe mung machyi shingnyam ya lu ai hte, bum ai lam hpe shayawm ya lu ai atsam rawng ai. Ndai cherry si hta gaw, lusha n-gun dat ni grai law rawng ai. Hkam kaja lam hpe madi shadaw ya lu ai. Anhte shinggyim masha ni shani shagu ra kadawn taw nga ai dat atsam ni grai law hkra rawng ai re majaw, shani shagu sha ya lu ai rai yang, kaja ai namsi hpan rai nga ai. Ndai cherry si gaw manu hpu ai re majaw, shani shagu mari sha lu na gaw n loi na re. Shani shagu mari sha lu na n loi ai rai tim, jahkraw tawn da nna, hpahka sing lu ai zawn rai, namsi jahkraw hpe sing lu, shing n rai, shadu lu ai rai yang mung, shi hta na akyu hpe lu la mai nga ai. Rai timung, cherry si jahkraw hpe atsawm n hkraw nna, shing n rai, grai na sai majaw, n chu lamut kap mat sai hpe gaw, n mai lu na ga ai. Cherry si hpe jahkraw da na rai yang, dinghkum nawng di jahkraw da mai ai zawn, kata na tum hpe la kau nhtawm, grai hkraw hkra lam jahkraw da lu ai hpe, rin ai jak hta rin shangun la nna, hpahka lu ai zawn, tinang shadawn sharam la nna, tsing lu mai ai. Cherry si shingmun hta hka hpunlum a kahtet re hte, shanam bang, jamga pu bang, lagat ntsin, ndai ni hpe jinghkum bang nna, tsing lu, shing n rai, shadu lu ai ladat hku nna mung, akyu jashawn jai lang mai nga ai. Jahkraw n lu ai rai tim, cherry si katsing lu ai ten, shadu nna, shanam bang, jamga pu bang, lagat ntsin bang rai nna, shadu lu ai mung, hkumhkrang hkam kaja lam hpe grai akyu jaw madi shadaw ya lu ai lam chye lu ai. Cherry si hpe pap pa rai hkra shadu jahkyet la nhtawm, soi palin ni hkan bang tawn dan nna, namsi ntsin kayau lu ai zawn, kayau lu ai hku nna mung, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, madi shadaw karum ya lu ai akyu ni hpe hkam la lu mai nga ai ngu, yawng a matu akyu pru ai machye machyang rai u ga, tsun ginlen garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai, Ari shiga madat nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shayi, dat htoi pu mahkawn da ai, Simsa Lama Kyu Hpyi Nsen ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw Jau ginwang Jam Ga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingchung kaw shanu nga ai, Esther Dashi Hkawn Ra gaw, mungdan shagu hpe woi awn woi sang up hkang nga ai, ningbaw ningla, du gyi salang ni, shada da myit hkrum myit ra, kahkying gumdin wa lu na matu hte, grau nna anhte a Jinghpaw mungdan hpe ngwipyaw simsa tara rap ra ai mungdan lawan byin tai wa lu hkra, ningbaw ningla kaja hpe mung Karai Kasang lawan dik ai hku jaw ya u ga matu, laksan kyu hpyi dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn lana zup ra IDP camp kaw nga nga ai. Zinwa Hkawn Tawng gaw shangai nhtoi ladu hkrum ai tsawra ai kasha Maran Gun Rin Awng asak galu ai hte myit su myit rawng ai kasha tai nga u ga, Karai Kasang kaw na chyeju galoi mung hkam la lu u ga ngu, ngai kanu laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Sumra Bum jau aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw dut taw nga ai. Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng ningnan Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten shawng lam majan pa hta hkawm sa nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga na matu, nta buga kaw nga taw nga ai myu tsaw brang ni yawng a kun dinghku nta masha ni hte ningrum ningtau jan ni, ma ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga matu, ngai shayi sha du nga ai shara kaw nna laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing lana zup ra IDP camp lahkawng ginra masum kaw nga nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw ya ten hta myu hte mungdan a matu shawng lam kaw shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni hte lana zup ja hpyen yen ni yawng hte shara shagu hta nga nga ai hpyen yen ni, REA hpe hkap madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, Kanbau magam bungli a majaw, Mangshi San Htai Shang kaw dut taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ngai a amyu ni rai nga ai, Munggu Loi Jung mare kaw nga taw nga ai Dawshi amyu ni yawng hte, shawng de Loi Jung mare kaw nga lai wa nna ya shara shagu hta e nga hkawm nga pra nga ai kahpu kanau ni yawng hpe hkying ten shagu hta myit dum nga ai. Shanhte ni du nga ai shara kaw tinang hte seng ang ai magam bungli bungsi ni hpe awng dang ai hte galaw gumhpai shakut shaja nga lu mu ga, laksan myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Sumra Bum jau aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna ya ten Miwa mung Henan kaw dut taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng ningnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn nngai. Myit dum nga ai ya ten Njang Dung kaw shanu nga ai Mading, Amying, Seng Lawt, Ndung Ma Seng, Zau Bawk, Hpau Yu Lu Awng, Jamun ni yawng hpe marit myit dum ai hte manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, laksan marit shamai hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Esther Dashi Hkawn Ra, Zinwa Hkawn Tawng, Teresa Nbang Hkawn Bu ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Simsa Lama Kyu Hpyi Nsen ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mungdan yawng a matu Karai wa e, majan a majaw hten run mungdan ni hpe, makawp maga pawn marit, simsa shagu na, kyu hpyi nsen madat, tengman simsa lam majaw, tsin-yam hkrum ai ni hpe, ngwi pyaw lam hpe jaw ya re. Ginhka rimai hpunau saw myit rai yang, anhte hpe nyam hpaji ginhtoi jaw ya, zingri zingra, majan ni yawng bai mat, mungkan ntsa hta e simsa u ga. Mungdan yawng a matu Karai wa e, majan na majaw hten run mungdan ni hpe, makawp maga pawn wa re, simsa lam matut re, matsan dum bau sin ya re. Sinna ni hpe sha hkaw shang malaw ya, baw ni hpe hpring-gu a sha prat sa ya, daw hpa ai myit, hkru ai myit yawng hpe, anhte kraw kata na shasa ya e. Simsa lam a matu Karai wa e, hkying dan shagu na, kyu hpyi nsen madat, tengman simsa lam majaw, tsin-yam hkrum ai ni hpe, ngwi pyaw lam hpe jaw ya re. Ginhka rimai hpunau saw myit rai yang, anhte hpe nyam hpaji ginhtoi jaw ya, zingri zingra, majan ni yawng bai mat, mungkan ntsa hta e simsa u ga. Amen. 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 Bawm hte kabaw chye ai, majan ngam, laknak arung arai hte seng ai, ningmu jahpaw hpaji jaw sumrai kadun. Moi ten, majan byin lai mat wa sai, mare kasha langai mi hta, lai mat wa sai ten hta, byin hkrum hkra mat wa ai mabyin ni hpe, salang Zau Tu gaw nhtang sumru myit dan nu ai. Mare kaw nga ai mare masha ni gaw, shanhte a shang gumhpraw a matu, nam kaw na pru ai arung arai ni hpe shamyet shanat nna nga ma ai. La ni gaw nam shang nna, si mai si maw tam, shing n rai, jau gawng gawng nga hku ai hpe madung da let bungli galaw sha ra ai hpe myit dum shingran nga yang, shagawk de na, ningrum ningtau jan, manap shat sha na matu shaga dan nu ai. E, kawa e, shat hkyen da sai law. Manap shat sha let, shanhte a lani mi galaw sa wa na, magam bungli ni a matu, jahkrup nga ai ten hta, ma ni gaw makau gaw ginsup let nga ma ai. Shat sha nga ten hta, shanhte jahkrup ai lam ni gaw, Kanu e, dai ni gaw nam shang yang kaja na zawn nga ai le, ngai nam de naw sa na yaw. Mai le, sa u, rai timung, moi ya sha, nam kaw masha langai mi bawm hte hkala hkra la ai nga na dat ai re lu, majan mung ya hte sha byin da ai majaw, nam shang na nga yang gaw, tsang shara grai nga ai. Kawa e, nam shang na nga yang sadi maja nna she sa u re lu. Ai law, ai law. O, nye manang langai mung, shi na dumsu kasha langai mi, yi shingdam kaw hkala nna si ai nga na dat ai la. Manang wa mung matsan yan hte rai nga, shi dai dumsu kasha hpe atsawm sha yu gawn bau rem taw nga ai rai nga nu ai. Rai tim ya gaw, shi a shang gumhpraw a matu sum kaba rai mat sai gaw, kanu e, nang nye a matu tsang ai hpe ngai chye na nngai. Rai timung, nang hte ma ni a matu ngai gumhpraw tam yang she mai na rai nga le. Ya nga yang lam shagu hta gun rai manu ni mung rawt she rawt, ma ni a hpaji lam a matu mung ayan na gumhpraw naw mahkawng ra ai nga yang gaw, kaning di ai baw rai na kun law ai. Ngai kaw lata la na lam kaga n nga sai gaw, dai majaw ngai galaw ra na bungli hpe gaw galaw ra na sha rai nga le, kanu e. Ngai she chye law, nwa e. Rai tim, sadi sahka ngu ai lam gaw ram sai ngu n nga ai le. Kawa e, ya hte mare de masha uhpung kasha langai mi sa du ma ai. Shanhte gaw kabye bawm hte seng na sadi ra ai lami laman ni hpe sa tsun sang lang dan ai rai ma ai. O re i kanu, dai shani ngai nam de shang tawn nna n madat hkrup sai la, ngai mung chye mayu le, ngai hpe naw tsun dan rit le kanu. Kawa e, shanhte tsun ai gaw ndai hku da, kabye bawm hte kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai ni ngu ai gaw, ga ntsa kaw mu lu ai zawn, ga kata kaw mung lup taw nga chye da, anhte a myi hte mung n mu lu ai da law. Aga, kanu e, anhte myi hte n mu lu nga yang gaw, dai rai ni nga taw hpe anhte gara hku nna chye lu na rai ta? Ndai hku nga ma ai, kabye bawm, kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai ngu ai gaw, wanleng lam mayan hkan, mahkrai, kaduk n hkrun, nam shinglawng ni hkan, hkashi hkanu makau hkan nga chye ma ai. Shawoi na hte n bung ai arung arai ni rai yang mung, kabye bawm shing n rai, kapaw chye ai majan ngam laknak ni mai byin chye. Ndai arung arai ni a kumla ni gaw, shawoi na hku n re sha, hpri, gyu, hpuntawng shing n rai, myihprap sumri ni gaw, ga ntsa shing n rai, ga kata shing n rai, hpun hkan nga taw chye nga tsun ai. Aw, dai arung arai ni a hkrang gaw, gara hku rai nga kun ye? Shanhte gaw hkrang hpan amyu myu rai ma ai, kaji kaba hpan hkum hkra nga ai zawn, nsam ni mung hpan law law wa rai ma ai, kaba mung mai byin ai zawn, kaji mung mai byin ai. Kalang lang gaw, manbung lawk hkrang, dindin hkrang, dingyoi hkrang ni mung mai byin ai. Bai nna, nsam ni mung tu kabrim ai nsam shing n rai, n hkan sha ai nsam ni mung mu chye nga ai. Dai arung arai ni gaw grai tsang hpa re ai zawn, sawn dinglik mung n mai ai da law, pyat sha hkra hte kapaw mat chye. Dai majaw, nam shang na nga yang mung, masha law malawng sa ai lam hku sha, sadi maja nna sa ra ai baw re da. E law, kanu e, aw kaga mare langai hta mung, Moya Tawng e masha langai mi, nam kaw na mu hkrup ai gyu arung arai langai hpe hpai wa nna, nta kaw hpaw yu na ngu galaw dat ai wa, kapaw wa nna, shi mung kasi, shi madu jan mung hkala hkrum mat ai da. O re e, shanhte a mabyin gaw myit n pyaw hpa she rai nga ai. Kabye bawm hte kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai ni hte seng na, sara ni tsun sang lang dan ai gaw, kabye bawm hte kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai ni shing n rai, tinang n chye ai, shawoi n mu yu ai arung arai ni hpe kahtawk hkra ai lam, htawt sit ai lam, kasup ai lam, shingna hte kabai ai lam, wan hte nat ai lam, galoi n mai galaw ai. Dai zawn galaw yang, ma ja kapaw wa hte makau kaw nga ai masha ni a asak si hkrum ai hte hkala nba hkrum hkra ai lam byin chye nga ai. Kanu e, she rai law, dai ni kanu tsun mat ai lam ni gaw, grai hkrak ai shiga lami ni she rai nga ai. Hpan sa ra na hte koi yen ra ai lam ni gaw, n tsen na zawn re ai shara de jau gawng gawng ai lam, hpun sa hta ai lam, shan mai shan maw sa tam ai lam ni hpe anhte n mai galaw ai. N tsen na zawn re ai shara ni hkan, dumsu uloi dusat ni hpe dat ai lam, rem ai lam ni n mai galaw ai. N tsen na zawn re ai arung arai ni hpe mu ai rai yang, hkum hkra, hkum chyum, ginsup ai lam hkum galaw, seng ang ai mare salang ni hpe tsun shana dan ra ai. Tinang n hkau chyap ai shara de bu hkawm na nga yang, grai n sa shi yang, dai ginra a masa lam ni hpe naw sagawn nna she sa u, galoi mung maja nga u. Tingtawk lam hku nna hkum hkawm hkum sa, masha law malawng lang ai lam hku nna sha hkawm sa u. Kabai tawn kau da ai dum nta ni, tinang n hkau chyap ai shara ni hte majan byin ai shara ni hkan bu hkawm ai lam ni n mai galaw ga ai. Bawm hte kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai hte seng nna, sadi maja hkan sa ra ai lam ni hpe, ningmu jahpaw hpaji jaw sumrai kadun hpe mung sang dingchyai hkyeng komiti, ICRC hku nna, ginchalat htawng madun shapoi lam rai nga ai. Ndai lamang hta, shingdu ga shaga ya ai, RVA magam gun ni rai nga ai, Sara Jawn N Nge Seng Tu, kawa tai ya ai, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang, kanu tai ya ai, Sara num Julia N Dawng Ja Ing ni rai nga ai. Ndai lam hte seng nna, grau chye mayu ai lam ni nga ai rai yang, matut mahkai na hpung hkringdat, 0944645497, 0988585741, Facebook hkringdat, www.facebook.com/ICRCMM ni rai nga ai. Jinghpaw ga 1,128 ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.